väljavõitlus ja võib-olla siis füüsiliselt tugev mäng, siis selle pealt võib-olla mingit kodutööd raskem järeldada. Aga täna... Mängite piirang peal, vaatame, mida Belarusvili siit korraldab ühe uutega edasi Krstevski suunas. Ja üritab pikakasune ründa palli kaasa endale saada ja penalt tuleb. Roomer Darajev näitab, kukutatakse makedoonlane ja läheb pall penalti punktile. Mängitud 2,5 minutit. Märtsis. Rits on vastas siis. Ja kindlalt Belarusvili realiseerib. 4. minut Levadia on läinud võõrsil juhtima. Zakaria Belarusvili. Ja nagu enne sai räägitud, et Viljandil on seda mängu sisse elamiseks vaja rohkem aega, siis... Hästi algatab nüüd ärepära rünnakut. Bushman Dormont, see Kanada Vassiga noor mängija, tõstab ja hea tsenderdus tuleb ka Saagil võimalus. Ja ei saa löögile. Palliga mängu. Tasapisi. Hästi avatakse Zurahovski peale. Väikse pettega kaitse välja. Sellest olukorrast üritas keerutada sinna taha. Sööduga siia Jirile. Liivak on jäänud vasakule poole, kuhu ta tuli. Ja nüüd tsenderdus läheb ja otse Zurahovski peale. Jenko viivad seda palli päris kõrgele vastase poole peale. Liivak ja nüüd kiirusega 16 kasti ja löök ka. Ja uus penalti. Ja uus penalti ja siit tuleb kollane ka tuleviku mängijale. Ja nüüd tahaks seda uuesti näha. Kergelt antud penalti, aga Belarusvilil võimalik 2-0 teha. Teine värav siin värava mängus ära lüüa. Ja kindlalt nüüd teisele poole. Ritson läheb paremale. Ja 3 väravat ja liiga kõige resultatiivsem mängija hetkel. 3 väravaga Zakaria Belarusvili. Vaatame. Belarusvili jookseb üle. Liivak ja otse müüri. Ja Belarusvilil uus võimalus ja selline kaar! Ohoi! Edasi ja saab see Tilić jooksma. Erol viidi temaga kaasa liikuma. Ja tuleb Ajiri teisest lainest ja ei lähe paljuselt. Belarusvili veel üritab. Belarusvilil edasi ja tõstetakse pallitrahvikasti Zurahovskile. Kannaga üritab sööta. Belarusvili võimalus ei saa raami. Näete, mis see nurgalöögi lipp tegi. Praksed pikali maas. Ja nüüd see keerab sinna ja Ritson ei ulata pallini. Ja Roman Darajev. Võitis kaardi välja, näitab kollast kaarti Atandale. Aga siis on ju penalt. Peaks olema see järjekordselt. Et siit tuleb... Tundubki nii. Siit täna tuleb ikka erinevatest olukordest penalt, et polegi nagu näinud. Hiljem Belarusvilil võimalik kümaradrik ära teha. 3. kord 11 meetri karistuslööki lüüa ja kindlalt. Ja esimese pani keskele, teise pani paremale poole ja 3. pani vasakule poole. Jah, nii on, et selles mõttes ju Darajev siin enne seda nurga lööki ja luges ju sõnad peal. Ja läheb juba Frank Liivak. Krstevski teise poolt, Zurahovski tuleb keskelt. Liivak võtab Atanda ise ette ja nüüd väravast läbi ja suurepärane sööt! Ja Krstevski 4-0. Ja nüüd sai Levadia ka mängust värava. Lõpuks, jah. Aga jah, siin on ikkagi suure eeltöö tegi ära Liivak või tegelikult keskväljalt see palli võitmine ja kohe Liivakule siia ääretsooni mängimine. See oli see võitmemoment. Švili valik minu poolt tundub. Sest ega need penaltid on vaja ikkagi sisse ka vanna. Nüüd on Roosnupu võimas. Liivak teised pool ja jalatõrje Ritsonilt. Nii, 3 lisaminutit ka täis ja ei mõtle pikemalt Roomer Darajev. Kuulutab mängu lõppenuks ja 4-0. 3 väravat penaltist siis Zakaria Belarusvililt ja 1.